Jalan lah tu. Beli, buat jalan dulu. Oh, beh. Meh. Beda bang hidup lagi. Kesemutan nih. Yang mriki sareng saking Banjar Adat, sareng dinas. Intiné indik beraram utawi awig pengelolaan sampah tingkat warga, Pak. Dari pemerintah, dinas dan adat, nunas mangda krama nyarengin program pemerintah puniki untuk mengelola sampah ring tingkat perumahan. Mangda sampah niki kapilah saking suang-suang perumahan. Santukan mangkin saking adat sampun wénten praram, makanya titiang ring galahé mangkin titiang mensosialisasikan mangda uning kramané bénjang pungkuran, ritatkala titiang margiang swadarma titiang yéning wénten sinalih tunggil krama ané pengkung titiang akan bersikap tegas, nénten titiang ngicén pelayanan adat lan dinas. Nah, santukan ring Désa Sampalan Kelod iki sampah itu sampun gratis pemungutannya. Ring genah-genah lian antuk ampun naur. Nah, tunasang sarengin titiang dan titiang prajuru kemanten sané ngamargiang pastika nénten prasida ngamargiang punika. Nggih. Tiang nika nih tunasang banget mangda sampah duéné kapilah, sampah plastik nika jadwalnyané hari Jumat, awit jam 6 sampai 7.30. Dan galah lan sedurung nika tunasang sampunang, nak sangkin mangkin ngenahang nak kuluké mangkin. Pang ten nika bis-bis di banjaré bah ja cara karang ya. Nah, nika ngiring sareng-sareng pidabdabin mangda ring pangumahan suang-suang bersih, ring lingkungan di ring banjar taler bersih. Nggih. Nah, nika nih tunas banget titiang. Nah, tiang sampun berusaha sampai menyediakan kampil, napi jeneng tiang menak niki nénten ring mija taler sampah dadi permasalahan. Ngiring nggih sareng-sareng. Nggih. Nak titinin sareng-sareng, nak niki tunasang. Nggih. Nggih, suksma. Sampun Jumat, kénten sampah tunasang sareng Bu Adék, karena itu ngiring sareng-sareng titiang. Dan titiang ring Ya, ini bagiannya sih ada sih. Ada yang bagian. Dulu buah-buah dan sini. Oh, iya. Terus berselayar kan. Baik. Kalau titiang mriki, mungkin niki masalah yang saking desa adat lan desa dinas dari sosialisasi kaitan dengan praram utawi sampah. Nih, saking praram punika titiang nunas mangda Pak Ngah iriki sinarik pramun sama sami ya nunas mangda sarengin untuk pengelolaan sampah nika ring tingkat. Nah, sebelum pilah sareng-sareng. Santukan ring pemerintahan desa iriki sampun banget pesan, sampun ngringanin taler krama durung mungut. Durung mungut biaya. Biaya, mangane tiang tunasang banget. Kramane mangda nyarengin janten. Santukan. Pun sah.